الله أكبر، الله أكبر. Анлъабилеб хӀадис. عن علي قال, ГӀали асхӀабасдасан бицунеб хӀадис бугоха, гъос абун буго: «لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد». Камилаб как гьечӀила машкӀидалъул мадугьаласе, машкӀидалъул жаниб гурунани. Цинги ГӀали асхӀабас цӀехолев вуго: «ومن جار المسجد», гьа щив гьев машкӀидалъул мадугьал? قال, гъос абун буго: «من سمع النداء», гьев чи вуго как ахӀула рагӀарав чи. Как ахӀула рагӀарав чиясе гьечӀилаха рухса рокъоб как базе. Гъосул как камилаб гьечӀила. Жиго имам АхӀмадица абулеб буго, вообще какцин лъунарила гъосул. Цо риваят имам АхӀмадила динаб буго. РикӀкӀунарила гъоб. Как ахӀула рагӀарав чиясе какде ванчӀони рикӀкӀунарила. والحمد لله رب العالمين.